Przedstawię Państwu wiersz Modlitwa o Ziemię Obiecaną z tomu Proza i Poezja na Klęczkach, wydanego przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Nianie w roku 2010. Panie, mannę stęczy dziecinnych modlitw oddałbym za prorocze opowieści poetów. Twarze magów, jak interaktywne mapy, wiodą sennych weselników szlakiem zapomnianych lamentów. Pękła obrączka, a okoliczne ścieżki wciąż nucą pieśni weselne. Kamienie milczą. Na miejscu pierwszej miłości już nie ma wśród nas żałoby i postu. Przybywa tylko śmierci i smutku, telefonicznych zwiastunów nieszczęść. Uczymy się nowej mowy. Kaleczy ona nasze usta. Bywa kusząco prosta. Pobrzękuje błazeńską prawdą. Anioły śmieją się z błyskotek naszych myśli, z zwonnego koła hermeneutyki. Słyszą graniaste bleskotki nowych grzeszników. Bezduszne tautologie zwodzą nas urodą brzmienia, choć wiedzą, że czas zatacza wokół naszych splecionych ciał niewidzialne linie granic. A ziemia nam obiecana lśni w pamięci starców i w snach idiotów. A jednak tam pielgrzymują zagubione stopy.